Hi, good evening. Okay, let's know something about your this upcoming Apex Combat. Chal. Yeah, mohan music khan aro biohack performance milai na Apex Championship Combat Championship kuri ase. MMA to mixed martial arts, ami khan sob TV te dikhi UFC khan. To ami khan Nagaland te bi, North East te bi bishi ase. Enika hoile bi tahan opportunity napai, etu fighters khan to. Etu para mohan etu competition kuri na bahar manu ani ase, aro tahan bi game lage, tahan bi fight. Etu karne mohan etu organize kuri na bahar manu US para bi ahi ase fighter khan, India para, Bangalore para ahi ase, kunba Delhi para, kunba Shillong, kunba Meghalaya, sorry, Mizoram, Manipur, enia ahi na fight kheli bole ase. Aro etu fight etu ekla nohoi kena mohan celebrity fight khan bi ase. Renbeni gana kura, Renbeni Audio aro MTV Roadies Liza, tai jun fight khelibo. Aro singer Joshua Shohe aro model pageant winner Mister Nagaland Tonoto, tai jun bi khelibo. Aro tate etu ekla nohoi na aro gana khan bi ase, Moko Koza, African Makshu, DJ Lil Bomb. So it's gonna be like ini ekdom dhamaka hobole ase. So one day program na? One day, aji ekla ase, one day. So 12 fights thakibo aro music khan thakibo, enika aro Mohan Nungsang thakibo, Naga Idol para host kuribo. Yeah. Okay, entry fee kiman? Entry fee to general to 500 ase, aro general area A, B kona age phale ase. Etu khan to osor te thaka khan etu 2000 aro 1500. Hoile bi 2000 la to sold out hoise. Mohan 2 din para sold out hoise. Enia karne khali etia to 1500 la ekta duita seat thakibo aro general 500 la thakibo. To online? Online to khotom hoise. Etia to venue te ahina lobo lagibo. Online to mohan bon kuri dise. Na, apni live Hoile bi aro jaga te jodi Dimapur te nai, ahibo naparle apni khan mytvshows.in koina ase. Mohan link te piche te hali dibo. Tate jai kena apni khan kali, aji rati sabo paribo. Tate jai kena 300 di kena aji saise aro kali Sunday tak sabo paribo apni khan. Okay. Aro maiki khan kiman ta ase? Maiki fighter, Ao manu ekjon ase, Nepali ekjon lo kheli bole ase. Okay. Aro ekta to etu Lotha, aro maiki to etu Liza to tai to Assam la Boro manu ase. To medical system sob thik thak? Medical to mohan Olive Hospital para tahan doctor khan, nurse khan, physiotherapy, ambulance sob ase ready. So mohan sob sai loise. Etu ekla nohoi na jaga te etu muchor la dawai bi mari dise, dengue Dimapur te bishi howa para. Sob mohan etu khan bi kuri dise. To eku chinta na kuribi, half pant bi lagai na ahibole paribo. Okay, address, address. Location, address, venue. Venue to Agri Expo te ase, apni khan Agri Expo te ahi kena sabole paribo. Ami khan etu cage khan bi first time enia ani kena hali ase, ami khan. Cage fight hobole ase na? Oh, etu cage na, bhitor te. Aro mohan lights khan, sound, pura mohan Delhi para ani kena kuri ase. Food stalls? Food stalls thakibo, beverages khan sob pabo, ahi kena evening family khan ahi kena bohibo paribo, dinner, aro you can have good time with friends, family. Volunteer security? Sob ase, security, police khan bi thakibo, security ite mohan la Diphu para youth khan ase, organization khan, aro mohan la nijor bhitor te security khan thakibo, sob to eku chinta kuribole kam nai. So this is first time in Nagaland? Poila bi kuri thake hoile enika dangor to kuri sa nai, etu first time ase. Is it government sponsored? No, it's not a government sponsor, it's totally Musica and Biohack, mohan enika young entrepreneurs coming together to promote sports and entertainment. Chalo, thank you so much, sir. Thank you. All the best. Oh, thank you.